Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ February pa 15 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, Maꞈhtehˍ ka naˉ 25 ka naˉ 11 leh 13. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ haˉ oˇ ve ngaˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ a ciˉ hpaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Awˬ yanˇ kawehˇ puiˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ nawˬ nyiˇ pawˆ hehˉ maˇ g'a k'oˆ ve, teˇ naꞈ htaˇ maˇ na g'a le. Yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ iˉ kaˆ hehˉ ve nyiˇ pawˆ hehˉ maˇ g'a k'oˆ ve chi, nawˬ yaꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hehˉ ve nawˬ htaꞈ dawꞈ laˇ ve iˉ kaˆ chi, mvuhˇ k'awꞈ yaꞈ e-oˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ dawꞈ la ve chi awˬ leuˉ k'awꞈ yaꞈ la ve pa taw, nawˬ htaꞈ dawꞈ laˇ ve iˉ kaˆ chi ve htaꞈ nyiˇ pawˆ hehˉ maˇ g'a ce, yaꞈ e ve chehˇ ve iˉ kaˆ chi htaꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi, ngaˬ hui g'a kaˇ ve g'a shiˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ yanˇ k'oˆ ve chi kaꞈ yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ hk'e le hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ chiˇ veu la ve, ponˬ chiˇ veu k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ maˇ te k'o, awˬ yanˇ leh puiˉ ve yoˬ, awˬ yanˇ kawehˇ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve maˇ heˆ k'o awˬ yanˇ ponˬ e ve awˬ yanˇ kawehˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 31 te leh 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ bawˆ veu laˇ leh awˬ chiˇ te laˇ leh awˬ pa geh yuˬ laˬ leh, A pa-oˬ, haˉ caˇ leh bon naꞈ a loˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ pa iˉ caˆ cheˆ k'ai ve, yaꞈ shi htaˇ laˬ ve teˇ g'aˇ a shu le, nawˬ maˇ laˬ shiˍ htaˇ teˇ g'aˇ laˬ ve, iˉ caˆ yoˬ tehꞈ, ngaˬ iˉ shaw yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ-a k'oˆ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, nawˬ awˬ pon mvuhˇ yeˬ g'uiˬ maˇ ciˬ g'uiˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ciˬ g'uiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ peuˬ k'oˆ ve, iˉ shaw chi yawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve awˬ bon naˉ, awˬ viˉ paˍ g'a hpehꞈ ve aˉ yaˇ htaꞈ maˇ sheˉ la leh, awˬ nyi paˍ geh nawˬ nyi teˇ hkui pa caˇ ve htaꞈ te-a leh, yawˇ ve awˬ bon chi Yaˍkoˆ geh gaˬ e ve, Yaˍkoˆ hiˍ chiˇ k'ai piˇ ve, iˉ shaw shaˍ bawˆ k'awꞈ la leh, yawˇ awˬ pa htaꞈ caˇ tuˬ te caˍ piˇ leh, awˬ pa geh ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ lawˬ yuˬ ve htawˇ, awˬ yanˇ kawehˇ-oˬ, awˬ yanˇ ponˬ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, maˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ nehˬ ka naˉ 16 maˬ ka naˉ 27 te leh 31 awˬ hk'aw lo, oˇ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ chi aˉ loˬ, hawˉ ciˉ jaˇ-oˬ. Chi pa taw leh, Laˍzaˍruˆ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'ai peu leh, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, ca maˍ piˇ tcuh k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o yuˇ gaˬ moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ la tuˬ k'o, oˇ miˬguiˬ hk'oˆ hk'e Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve, yawˇ hkawˇ na k'o nawˬ geh maˇ laˬ k'oˆ ve, shaˍ hteˇ lonˉ kaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ dawˇ hpfuhˆ la leh hk'aˬ hk'e te k'oˆ daꞈ ve htaꞈ shiˍ la ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ kawehˇ-oˬ, awˬ yanˇ ponˬ, dawˇ hpfuhˆ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ le, moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ-oˬ ve pa taw. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 11, 13 yaꞈ shi htaˇ ve awˬ lawn, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve ngaˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ faiˇ naˍ manˇ hk'a leh maˇ gu teh ve pa taw leh, hkehˉ caˇ ve chaw laˬ ve teˇ htaˇ, naˍ manˇ k'awꞈ peuˬ leh aˬ miˍ maˇ cawˬ leh naˍ manˇ ca k'awꞈ vuiˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, yehˬ miˉ hoˆ tiꞈ a laˇ-oˬ. Yehˬ miˉ ciˉ hpaw laˇ neˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ shi htaˇ yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ leuˆ g'aˇ ve hk'aw ngaˇ g'aˇ e neˬ k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, nawˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ kawehˇ-oˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ ponˬ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui gu faˍ ve, ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ g'a htaˇ maˇ yehˇ k'o, awˬ yanˇ chi peuˬ k'ai puiˉ leh kawˆ a laˇ k'o leh, hk'aˬ ma te kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'o kaꞈ teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ g'a ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Suhˉ jehˬ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, Saˍsonˍ htaꞈ shu hpeh tiꞈ a ve mehˆ shiˍ juˇ peꞈ-oˬ ve, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ciˇ piˇ laˇ-oˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ htaꞈ hpfuhˆ baˬ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui 300 g'aˇ yawˇ geh teˇ geh suh-e tcuh ve k'oˆ ve, Saˍsonˍ yawˇ mehˆ shiˍ juˇ peꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ-oˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve pa taw, G'uiˬsha htawˇ yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la piˇ leh, yawˇ te cawˇ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh htaˇ maˇ suh sheˍ htaˇ k'awꞈ te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ pa maˇ suh sheˍ htaˇ, awˬ pa cawˬ htaˇ, awˬ pa geh k'awꞈ la leh, awˬ pa geh lawˬ hkawˉ ve pa taw, awˬ pa chi yawˇ htaꞈ awˬ yaˇ tehꞈ k'awꞈ shawˍ leh, pawehˇ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa suh hk'awꞈ nawˉ ca k'awꞈ k'awꞈ la k'o, awˬ viˉ paˍ lehˬ yawˇ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve oˇ ve hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ca pa taw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve kaꞈ, awˬ pa maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, yawˇ awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 42 te leh 43 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te leh yaꞈ la htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ leh, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ daꞈ ve kanˉ maˇ te a taˇ. Laꞈ ka hk'oˆ lo ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ a ve teˇ hkui, yawˇ kaꞈ maˇ suh sheˍ, Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ yawˇ haꞈ yuˬ a ve pa taw, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ pa taw yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, awˬ yanˇ kawehˇ la yoˬ ve kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ haˆ dawˇ hpfuhˆ k'o yawˇ awˬ bon g'a ve law. Chi pa taw, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ kawehˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn, awˬ lawn chi nyiˇ maˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw, teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ shawˍ teh ve awˬ hk'awꞈ awˬ nyi cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leunˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve a shaꞈ maˇ shuˍ. Liꞈ hpu hk'aw 70 hk'awꞈ yoˬ, chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve chi, i jaˇ ngeh jaˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, maˇ maw ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 139 maˬ taˇ 13, 16 awˬ hk'aw lo g'aw nyi le, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ kaꞈ hk'aˬ maw g'a chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ liꞈ dawˇ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ-oˬ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi paw nyi shiˍ leh, paw nyi paw haˉ shiˍ leh suh nyi suh haˉ maˇ shiˍ k'oˆ ve. K'o yaꞈ nyi awˬ co-e tiˉ k'o g'oˇ peˬ hpeꞈ paw ve tiˉ te ve pa taw, hk'aˬ ve teˇ nyi paw gaˇ, hk'aˬ ve teˇ naˍ riˍ paw gaˇ k'oˆ kaꞈ, caˍ laꞈ g'oˍ geh jehˬ daꞈ k'o te g'a ve yaꞈ hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ nyi lehˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui paw la ve teˇ nyi htaˇ, suh tuˬ ve awˬ nyi kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ pfuhˇ tawˆ la ve k'oˆ ve chi maˇ leuˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui co co maˇ g'a chehˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ k'oˆ kaꞈ zuhˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, chi sehˉ ve kaꞈ maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e naˬ kaꞈ maˇ shiˍ, a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ ngaˬ hui hk'aˬ maw g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, paw la ve teˇ yanˇ taˍ leh suh tuˬ ve awˬ yanˇ tiˍ teh taˍ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ sheˍ mehˍ. G'a suh tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Suh tuˬ awˬ pon g'a hk'a leh gu taˍ, maˇ suh puiˉ ve hk'e le miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˉ leh ve tiˉ taˇ te chehˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Kanˉ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. A cuˇ yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw te k'o, a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ k'o g'a jehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve, teˇ hpaˍ k'o 65 hk'awꞈ hk'a gaˬ te tcuh ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve k'oˆ gaˇ ve kanˉ te ve k'oˆ ve chaw, awˬ yanˇ cawˬ ve, kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ cawˬ ve, g'a jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. A pehˉ meuˇ hko kanˉ te paˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te leh te, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o teˇ htehꞈ piˇ la k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te paˍ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la k'o teˇ htehꞈ g'a ve naˉ k'oˆ gaˇ ve, kanˉ te ve awˬ yanˇ cawˬ ve, jehˇ leh laꞈ shawˍ yuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw duˇ htaˇ yawˇ maˇ paˇ, iˉ kaˆ naˬ bawehˬ duˇ htaˇ yawˇ maˇ paˇ, ti htaˇ hk'a htaˇ yawˇ maˇ paˇ, g'euꞈ jawꞈ a k'oˆ htaˇ teˇ geh awˬ bon heuˆ a k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le, hpehꞈ maˇ g'a. K'o yaꞈ k'aw duˇ htaˇ kaꞈ teˇ geh g'a duˇ tuˬ yoˬ. Toˇ gaˇ k'o, g'euꞈ gaˇ k'o kaꞈ teˇ geh g'a te g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ dawˬ gaˇ k'o kaꞈ shu kanˉ te htaˇ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ k'o chi awˬ yanˇ cawˬ ve, kanˉ maˇ g'a te leh jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'o jehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Chi cawˬ shaˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te suh tuˬ ve maˇ heˆ, awˬ lawn te maˇ g'a ve awˬ yanˇ g'a jehˇ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ kanˉ te ve awˬ htaˇ hk'a dehꞈ te, g'a jehˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ jehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ naꞈ g'a hk'a lehˬ gu taˍ tuˬ loˍ ve. Teˇ hpaˍ chaw suh law hk'a te te suh tuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ tehˬ mvuhˇ na k'o yaꞈ k'aw hk'oˆ suh ve k'oˆ leh, hehˆ paˍ chaw mawˇ hkawˇ, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˇ leh pawehˇ suh htaˇ hk'a gaˬ mui hk'awˇ chi mui suh te suh k'oˆ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a le. Ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e maˇ te. Nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e taˇ te, a shu kaꞈ taˇ te. Te ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ te, jehˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ jehˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, jehˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, Moˉseˍ kanˉ te ve awˬ yanˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ kanˉ te tcuh ve yoˬ. 80 hk'awꞈ htaˇ g'awˬ taˍ te ve 120 hk'awꞈ hk'a gaˬ jehˇ loˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ yawˇ maˇ jehˇ gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a jehˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ jehˇ kaꞈ ngaˬ Yawˇshuˆ htaꞈ tcuh-oˬ ve. Chi pa taw, Moˉseˍ yawˇ kanˉ te htaˇ hk'a dehꞈ te ve, jehˇ yaˇ gaˬ k'o yawˇ g'a jehˇ ve, yawˇ jehˇ law k'o awˬ nu teˇ g'aˇ chi yawˇ ve kanˉ k'awꞈ te ve, ngaˬ hui chi oˇ hk'e te g'a te tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ leh gu hehnˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ k'oˆ ve, g'uiˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ, bawˆ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ bawˆ peuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ bawˆ tiˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ suh k'o kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi kanˉ hk'aw g'a jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, g'a te ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te, hk'a dehꞈ te haˉ taˍ ve k'o, jehˇ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a jehˇ ve awˬ bon kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve law. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve mehˬ, kanˉ te ve kaꞈ jehˇ ve, peu eˬ ve, shu maˇ yehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve law. Chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ kawehˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ jo chehˇ tuˬ, maˇ baoˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:16 hk'aw k'oˆ ve, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ a yeˇ maˇ, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ ve iˉ shawˇ, a shu yawˇ ve kanˉ naꞈ oˉ kawˆ faiˇ naꞈ maˇ keu teh leh gu law tuˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ te leh baoˇ chehˇ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ daꞈ ve te cawˇ ve G'uiˬsha hkawˇ na cawˇ kaꞈ maˇ na ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw chehˇ ve sha hteˇ lonˉ, awˬ yanˇ kawehˇ ve k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ jo mui tuˬ awˬ pon, bawˬ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te laˇ htawˇ, taˇ jo mui chehˇ, taˇ bawˬ chehˇ. Chi hk'e ca hpehꞈ la maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ, maˇ ca hpehꞈ la taˍ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ k'o, Noˉaꞈ awˬ co-e dawˇ nawˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ Lawˇtaˍ awˬ co-e. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ awˬ co-e miˬguiˬ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Noˉaꞈ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ, ca hpehꞈ tuˬ mehˆ ca hpehꞈ la maˇ g'a taˍ tiˉ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Iˉ kaˆ htoꞈ la ve teˇ yanˇ hk'a peuˬ g'a suh taˍ ve Lawˇtaˍ awˬ co-e yuˬ law k'o, G'uiˬsha te luˬ la ve yoˬ k'oˆ ve yawˇ hui maˇ shiˍ. Ha lehˬ k'a caˇ ve pyawˬ ve, taˇ pyawˬ tiˉ te chehˇ ve, maˇ gaˬ la g'a hehˉ maˇ hpehꞈ la hehˉ tiˉ dawˇ ve, laˬ haˉ hpehꞈ la htaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ponˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ chi neˇ haiˬ chi maˇ htaˇ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ gu law k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ law taˍ-oꞈ k'oˆ ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ maˇ law k'o, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ k'o, neˇ haiˬ nawˬ hui ve neˇ haiˬ k'oˆ ve chaw caw nyi chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, hk'aˬ teˇ hk'awꞈ g'aˇ nuˇ le hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ cheꞈ tuˬ le k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ leh maˇ nawˇ a tiˉ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui g'a loꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ maˇ kawehˇ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te taˍ leh te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te-oˆ, teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te-oˆ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te-oˆ, g'a jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ kawehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ kawehˇ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ kawehˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh gu taˍ hehˉ taˍ te biˇ te hawˆ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui pon hpanˍ teh laˇ ve awˬ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ tcuhˉ cawˬ ve awˬ teuꞈ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ e puiˉ ve, leh e puiˉ ve, kawehˇ e puiˉ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ peuˬ maˇ leh maˇ kawehˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ caˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a ve shaˍ tiꞈ cawˬ ve, teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh maˇ bawˬ maˇ kaˆ ve hk'aw kanˉ cuˇ caˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ peuˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ hk'aw te ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon gu ve hehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shinˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo hpfuhˆ caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ teˇ nyi ma ve dawˇ law leh g'a te ve g'a yiˬ ve g'a k'ai g'a laˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hpawˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ to nyi ma co ha chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peuˬ hk'aw lo cawˇ leh G'uiˬsha dawˇ hkawˇ haꞈ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ hpehꞈ tuˬ, neˇ haiˬ vaˇ hk'aw lo maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi hkehˇ laˇ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ teˇ hpaˍ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ to awˬ pon chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve, caˇ mehˍ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a jaˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.